Hampir kalah dah. Sisa bola 01. Indra. 1-0. Oi, 2-0. Sore suhurö dai kan he bairo. 02. Kan dengan bola atuan itu dah bagi. Ke Banias barang ada lawan. Turnamen, so sa turnamen si awal lah. Bunda. Bisa lagi bawa pengisian. Lu, benar sekali. Lu, lu, lah dia dah, sudah. Lu. Benar sekali. Bisa. Maksud mana kegiatan, Pak? Tahu janjian mana tuh, lanjut itu. Main aja. Ya, sumai nazu. Out. Menit ulang ba. Dafao. Agak husik bola rana. Satu ini, Bang. Iya. Wait, oh, no, no. So mai matsi. Ya, ya, Zano. Apa mai desa? Lalu masih ada nih. Yohude ya Feleza rasa randa. Lo awas nak. Au. Au tuh. Ini au ya dana, Bu. Nyalinya nih sini, Pak. Voli. Fagai bala. Fagai suara itu sagala bulu-bulu bagabe. Lö. Ai. Poin bola. Bola kaki harap. Ai. 2-4. Iguhi wa bölö-bölö sebab mangu. 3-4. Mulai fari bagi dah, eh. Balas kaki. Halo, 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 halo. Ade. Halo, halo. Ah, nah, coba, Pak. Ini lo nafsu. Ini pun nada nih yang nada nih pun segena. Nah. Sila lo pun ndra'ugö. Dia biasa sama ibadah. Yes. Poi, poi, poi. Poi, ne. 5-6. Masuk bola tapi au. 6-6. 5-6. 6-6. 5-6. Ono kena neti deu batu. Oke. Masuk. Masuk bola. Kena lain. Ungira gö mbazokana marini lapat aku. Masuk. Ini fafaliarona marini no ba, la, nasra ba. Masuk bola. Masuk kada ini. Dia masuk kada susah. Aya. Lalu ngeli bayabu. Sama. Halo, tis deh. Berarti ya. Siwa. 10-7. Selamat jalan dah. Lö jelas na harap itu kemarin. Lagi poin. 11-7. Pindah. Out. 12-7. 13. Tögi törö bida megi wa. Lö tögi törö. Tenga. Oke, 7-13. Poin. 8-13. Beda. 9-13. Pindah bola, 13-9. Mantap. Bola sebelah kiri. 13. Pindah bola. 13-7. Batas ada we. Pindah bola. 9-13. 13-9. Oi. 14-9. Set kedua dimenangkan oleh Hilimbaba Zundao Mandehe.